Masibulise kuwe sibulise nakwembukeli apho ekhaya singaphandle kwenkundla kaMantyi yalapha eMthatha nalapho ke umrhanelwa otyholo ngokudubula ze abulale usisonke Mbolekwa nobe ngumfundi wedyunivesithi iWalter Sisulu wesenza izifundo zeBachelor in Education othi wabulawa ke kwiveki epheleyo ngolwesibini emva kokubana bethe babamba umngcelele okhalazela imeko yedyunivesithi leyani imeko abahlala phantsi kwayo badutyulwa ke bebathathu ize usisonke lo akakwazi ukusinda yena ababini ke baleqiselwa esibhedlele namhlanje ke abafundi balapha ngaphandle bememelela into yokubana babone ubulungisa busenzelwa usisonke nongowa ngapha eMatatela masikhwebo kolomzuzu uMusa Mahlangu nongomnye wabafundi esothi sincokola naye Musa enkosi kakhulu ngokuba nathi sisi sicela ukuncokola nathi niphumile nibaninzi namhlanje ningabafundi nize apha lithini ilizwi lenu lana siswami size for i-picketing whereby sifuna i-justice for usisonke ezibona asifuni i-bail for uMampana lo owumbulali for usisonke lo ubulala usisonke asimfuni nje akafuni asifuni ukuthi aphume ayithole i-bail application. Ifike njani kuni le meko yokubhubha kwasisonke kuba kaloku ngumuntu obekhalazela ingxaki eninazo kula university naw xa nithi nikhalaza kube khona abantu ababhubhayo ithini kuni loo nto ningabafundi Kubuhlungu kakhulu sisi. We were not expecting ukuthi kushone one of the students because sino striker yes but we have never experienced ukuthi kushone umfundi uyabo in the struggle and kubuhlungu kakhulu sizwe ubuhlungu kakhulu ezi students asewusu that's why silana and we are wearing black to symbolize that sizubuhlungu ezi students akhomnandi ayikho into emnandi nje swami ubungakrobisa nje umbukele ekhaya ezinye zezingxaki nikhala ngazo eUnitras ezi ingxaki enkulu zi-residents sihlala in poor residents izimbi akuhlaleki nje nama-prisoners ahlala in better places than those mangabheka there are pictures that are circulating around ezikhuluma like ezibonisa the bad condition of as residences yes lithini ke ngokwilizwi le-university le ekulungiseni ingxaki ezinikhala ngazo sekude kwabhubha usisonke nje Akukabi any response from the university, any communication from the university. Into abashaye ngayo nje eviction ukuthi siphume nje kuphela esikolweni but then there is no communication from the university to students ukuthi we will fix these problems and we are with you, we are supporting you. The only thing that we are doing is to support the perpetrator lo ongumbulali manje. Enkosi kakhulu. Okay ngiyabonga. uMusa Mahlangu lawo ngomnye wabafundi bedyunivesithi Walter Sisulu echaza ke into yokubana ena nto abayifunayo apha bafuna ukubona engakhutshwa umrhanelwa lo otyholwa ngokubulala usisonke kaMbolekwa esithi kanangxaki inkulu abanayo ebangele into yobana usisonke abe uyadutyulwa imeko yokuhlala kwi-residences zabo esithi imbi kakhulu kwaye ke idyunivesithi Walter Sisulu ayibonakalisi mdla nakuzimisela ekulungiseni ingxaki leyo uvile esithi ento abayijongileyo ukubana baphume esikolweni into leyo ke abathe bayiphumelela kwinkundla ephakameyo lapha eMthatha lapho ke bebekhutshwa kwezikolweni kodwa ke into leyo yaye yoviwa kwinkundla lapha eMthatha baliphumelela ke ityala elo abakwazi bana bakhutsha bahleli ngoku ngaphakathi esikolweni kodwa umlo wabo usaqhuba wokubana usisonke lo afuna ubulungisa indawo abahlala kuzo zilungiswa sibele kwestudio